Manas mañanmankuchu hayka runataq iñinku. Chay yupaywan Registro de Entidades Religiosas nisqapi qillqananpaqqa. Chaynata niykamusqa Tribunal Constitucional wasi. Manas kaypiqa tupanchu, inciso F kay artículo 13 Reglamento de Ley 29635. Kaymi Ley de Libertad Religiosa nisqanchik. Tribunalmi nin, ley kamachimusqanqa derecho de libertad religiosa kaqmanmi contranpi churakun. Aswanqa aslla runa imaña religionpipas iñiptinku, chaymi mana sayanchu derecho a la igualdad kasqanman. Chayraykum Ministerio de Justicia y Derechos Humanos tikranan mañakusqanqa inciso F artículo 13 kaqpi. Amparo qatipaqta expediente 00175-2017-PA/TC yupaywan churarusqa Centro Cristiano Camino de Santidad. Paykunam ninku munasqayku religionpi iñisqaykutam usuchichkankichik derecho a la libertad religiosa nisqanchik kachkaptin.